Матфей, 9-нчы бүлек. Гайса кәмәгә ултырып күл аша сыҡты ла, үҙе йәшәгән ҡалаға килде. Бында ла бер нисә кеше паралич уҡҡан берәүҙе ятҡан түшәге менән күтәреп уға килтерҙе. Гайса уларҙың ышаныуҙарын күреп, ауырыуға: «Ныҡ бул, улым. Һинең гонаһтарың кисерелде», тине. Бер нисә ҡанун белгесе эстән генә: «Был кеше көфөр һүҙ һөйләй», тип уйланы. Гайса уларҙың нимә уйлағанын белеп: «Ниңә һеҙ күңелегеҙҙә насар уй тотаһығыҙ?» тип һораны. Нимә тип әйтеү еңелерәк? Һинең гонаһтарың кисерелде типме? Әллә тор ҙа атлап кит типме? Ләкин шуны белегеҙ. Әҙәм улының ерҙә гонаһтарҙы кисерергә хакимлығы бар. Шунан ул паралич һуҡҡан кешегә өндәште. Тор. Түшәгеңде ал да өйөңә ҡайт. Теге тороп ҡайтып китте. Быны күреп торған халыҡ ҡурҡыуға төштө һәм кешеләргә ошондай хакимлыҡ биргән Алланы данланы. Унан китеп барғанда Гайса һалым йыйыу урында ултырған Матфей исемле кешене күрҙе. «Миңә эйәр», тине ул. Матфей тороп, уның артынан китте. Гайса уның өйөнә ашҡа килгәс, күп кенә һалым йыйыусылар һәм башҡа гонаһлылар йыйылып, Гайса һәм уның шәкерттәре менән бер табында ултырҙылар. Быны күреп, фарисейҙәр шәкерттәрҙән: «Ни өсөн һеҙҙең остазығыҙ һалым йыйыусылар һәм башҡа гонаһлылар менән бергә ашап ултыра?» тип һоранылар. Гайса быны ишетеп: «Табип сәләмәт кешеләргә түгел, ә ауырыуҙарға кәрәк. Барығыҙ. Мин ҡорбан килтерелеүен түгел, ә шәфҡәт күрһәтелеүен теләйем» тигән һүҙҙәрҙең мәғәнәһен аңларға тырышығыҙ. Мин бит тәҡүә кешеләрҙе түгел, гонаһлыларҙы артымдан саҡырырға килдем. Шунан һуң уның янына Яхьяның шәкерттәре килде. «Ни өсөн беҙ һәм фарисейҙар ураҙаны йыш тотабыҙ, ә һинең шәкерттәрең ураҙа тотмай?» Гайса уларға былай тип яуап бирҙе. Кейәү үҙҙәре менән бергә булғанда, туйҙағы ҡунаҡтар ҡайғыра аламы? Әммә килер бер көн, кейәү яндарынан алыныр һәм шул саҡта улар ураҙа тотор. Бер кем дә иҫке кейемгә яңы туҡыманан ямау һалмай. Сөнки ул ултырып, кейемде йыртып ебәрер ҙә тишек тағы ла ҙурайыр. Шулай уҡ яңы шарапты иҫке турһыҡҡа һалмайҙар. Юғиһә иҫке турһыҡ йыртылыр ҙа, шарап ағып бөтөр, турһыҡ та әрәм булыр. Яңы шарапты яңы турһыҡтарға тултыралар. Шул ваҡытта шарап та, турһыҡ та һаҡланыр. Гайса шулай һөйләп торғанда, уның янына урындағы башлыҡтарҙың береһе килеп, тыуыҡланды. «Әле генә ҡыҙым үлеп ҡалды. Ләкин янына барып, өҫтөнә ҡулдарыңды ҡуйһаң, ул терелер ине». Гайса торҙо ла шәкерттәре менән бергә уның артынан китте. Шул ваҡыт 12 йыл буйы ҡан китеүҙән ентеккән бер ҡатын арттан килеп, кейеменең салғыйына ҡағылды. Ул: «Уның кейеменә генә ҡағылһам да, һауығасаҡмын», тип эстән генә уйлағайны. Гайса боролоп ҡараны. «Ныҡ бул, ҡыҙым. Һине ышаныуың һауыҡтырҙы», тине ул уны күргәс. Ҡатын шунда уҡ һауыҡты. Башлыҡтың өйөнә ингәс, Гайса унда матәм көйө уйнаусыларҙы һәм ығы-зығы килеүселәр төркөмөн күрҙе. «Китегеҙ бынан. Ҡыҙ бала үлмәгән, ул йоҡлай ғына», тине ул. Унан көлә башланылар. Ләкин халыҡ өйҙән сығарылғас, Гайса бүлмәгә инеп ҡыҙҙың ҡулынан тотто һәм ул урынынан торҙо. Был хаҡтағы хәбәр бөтә тирә-яҡ ерҙәргә таралды. Гайса унан киткәндә, артынан 2 һуҡыр эйәрҙе. Улар: «Дауыт улы, беҙгә мәрхәмәтле булһаңсы!» тип ҡысҡырҙы. Гайса өйгә ингәс, һуҡырҙар уның янына килде. «Минең һеҙҙе һауыҡтыра аласағыма ышанаһығыҙмы?» тип һораны ул. «Әйе, әфәндем», тип яуап бирҙе тегеләр. Гайса уларҙың күҙҙәренә ҡағылды ла: «Нисек ышанһағыҙ, шулай булһын». Шунда һуҡырҙар күрә башланы. Гайса уларҙы: «Ҡарағыҙ уны, был хаҡта һис кем белмәһен», тип ҡаты киҫәтте. Әммә теге икәү
Бынан киткәс, уның хаҡында бар тирә-яҡта һөйләп йөрөнө. Улар китеүгә Ғайса янына ен эйәләшкән телһеҙ кешене алып килделәр. Ғайса енде ҡыуып сығарғас, телһеҙ һөйләшә башланы. Халыҡ быға хайран ҡалды. Израилдә бандай хәлдең бер ҡасан да булғаны юҡ ине. Тине улар. Ләкин фарисейҙар: Ул ендәрҙе ендәр башлығының көсө менән ҡыуып сығара. тип ҡаршы һөйләнеләр. Ғайса бөтә ҡалалар һәм ауылдар буйлап йөрөп, ғибәҙәтханаларда күктәр батшалығы хаҡындағы һөйөнөслө хәбәрҙе вәғәзләне. Кешеләрҙе барлыҡ ауырыуҙарынан һәм сирҙәренән һауыҡтырҙы. Ул халыҡ төркөмдәрен күреп йәлләне, сөнки улар көтөүсеһеҙ ҡалған һарыҡтар һымаҡ йонсоу һәм ярҙамға мохтаж инеләр. Шул саҡта Ғайса шәкерттәренә: Ура торған ашлыҡ күп, ә ураҡсылар аҙ. Шуға күрә ашлыҡтың хужаһына ялбарығыҙ. Үҙенең ашлығын урып алырға эшселәр ебәрһен. тине.